Ke aloha nui iā kākou a pau, a nā mea i komo mai i kēia hālāwai wikiō nei i kēia lā. Makemake aloha aku iā ʻoukou. A me aʻu nō ʻo wau ʻo Kēhau Peʻa a me aʻu nō ʻo Lono Ikuwā nāna e hoʻokele i ka haʻawina. A me māua ʻo Lono aia nō ʻo Kaipolani Kim lāua ʻo Pōmaikaʻi Perry A ʻaʻole hiki ke hoʻopoina ʻia, aia nō ʻo Jeff Denny kekahi, a nāna e hoʻokele i ka papaho, a ka kēia papahana ʻōnaehana. No laila, makemake e mahalo aku i kēia wā e pule mua, a laila ma hope iho na Lono nō ka haʻawina pili iā Mosia. 25 a hiki i ka 28. A makemake wau e noi haʻahaʻa iā Pōmaikaʻi e pule wehe no kākou ke ʻoluʻolu. ʻAe, e pule kākou. ʻAuhea ʻoe ke Akua, mahalo no kēia lā, mahalo no nā pōmaikaʻi, a mahalo no kēia hui ʻana. kēia ʻenehana i hiki ke hui a launa pū a kūkākūkā ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Mahalo no uh, ka puke a Moramona i waiho ʻia a unuhi ʻia a no mākou i kēia mau lā. E ʻoluʻolu e pāhola mai i ka ʻUhane Hemolele ma luna o kēia hālāwai, ma luna o mākou hoʻi i hiki ke aʻo, aʻo mai a aʻo aku kekahi kekahi. Ua lohe iaʻu. Mahalo. Mahalo mai. ʻAe, mahalo nui e Pōmaikaʻi. No laila, nāu nō, e Lono. Mahalo a nui. Uh, he nīnau kaʻu iā ʻoukou a pau loa. Uh, ke, mm, he aha ia? Ke kupu maila ka pilikia, he aha kā ʻoukou e hana aku ai? Ma hea ʻoukou e hele aku ai? Uh, me wai lā ʻoe e kamaʻilio ai? Yeah? Ke piʻi mai, ke kupu mai ka pilikia. Kekahi manawa he pilikia liʻiliʻi, kekahi manawa he pilikia nunui, eh? ʻAi nō i ka pōʻaiapili o ke kanaka. Akā, ka maʻamau, ʻo, ʻo nā kanaka i kēia mau lā, noʻonoʻo lākou, ʻo lākou iho wale nō, eh? ʻAʻole lākou hilinaʻi i ke Akua paha, pehea lā, ʻaʻole wau ʻike. Akā, inā piʻi maila nō hoʻi ke, ka nalu nunui, ʻeā, he aha kāu e hana aku ai, ʻaneʻane e piholo ana, kāhea aku i ke Akua. ʻAe, inā loaʻa kēlā ʻano pilikia nunui, eh, kāhea aku i ke Akua. ʻAʻole nānā ʻia inā piliwi ʻoe, piliwi ʻole, ʻaʻole. E ke Akua, kōkua mai, e kōkua mai, e hoʻōla mai. ʻO ia ke ʻano o ke kanaka, ke piʻi maila ka, ka nalu nunui. No laila, e noʻonoʻo kākou, e nānā kākou i kekahi laʻana maikaʻi o Mokia, a ma kēia haʻawina e nānā aku ai kekahi moʻolelo. A ua wehewehe liʻiliʻi aku wau no kēia mea, ʻo kēia ka ke kāula ʻo Mokia. A ua puka maila kekahi pilikia i loko ka o ke kaiāulu, eh? E, ʻaʻole maikaʻi kona naʻau. No laila, e heluhelu kākou i kāna i hana aku ai. E Kēhau, hiki iā ʻoe ke heluhelu i ka paukū mua. ʻĀnō, ʻānoninoni hou ihola ka ʻuhane o ʻAlama, a hele akula ʻo ia, a nīnau akula i ka Haku i ka mea āna e hana ai no ua hana nei. No ka mea, hopohopo ihola ʻo ia o hana hewa ʻo ia i mua o ka maka o ke Akua. Eia kekahi, ma hope iho o kona ninini ʻana i kona ʻuhane a pau i ke Akua, hiki maila ka leo o ka Haku iā ia i ka ʻī ʻana, ʻAe, a mahalo a nui. No laila, ʻo kēia mau poʻe hoahānau, ua hele, ua hele a kino lākou i kēia kāula ʻo ʻAlama. E ʻAlama, he pilikia kā mākou, pehea kou manaʻo? I kona lohe ʻana i kēia, ʻAʻole ʻo ia i haʻi wale nō i ka haʻi wale nō i ka puana, ʻaʻole. Ua ʻānoninoni kona naʻau, ua hopohopo nō hoʻi kona naʻau. No laila, ʻo kēia haʻawina, pili nō hoʻi i ka ʻānoninoni. He aha ia mea ʻo ka ʻānoninoni? Inā ʻai ʻoe i ka noni maka, auē, pehea kou naʻau e ʻānoninoni? Ke ʻano o ka ka ʻai ʻana i kēia mea ʻo ka noni, like pū nō hoʻi kēia huaʻōlelo ʻānoninoni. Lauwiliwili ka naʻau, ʻaʻole maikaʻi ka naʻau, hopohopo maoli ka noʻonoʻo ʻana. No laila, ʻānoninoni kona ʻuhane, a ʻaʻole ʻo ia i haʻi kekahi mea i kona hoahānau. Hele a kāhea a pule aku i ke Akua, a na ke Akua i hōʻike iā ia i ka pane. No laila, hoʻomaopopo anei ʻoukou ka pane a ka Haku? He aha ka, ua hiki maila ka leo o ka Haku, he aha ka puana o ka Haku? Hoʻomaopopo anei ʻoukou? Inā ʻaʻole, ʻaʻole pilikia, no ka mea, ʻaʻole pili nō hoʻi i ka ka pane, pili nō hoʻi i ke ʻano o kona hilinaʻi ʻana i ke Akua ma o ka pule. No laila, e noʻonoʻo kākou i ke ka nīnau ʻelua, pehea kākou e hoʻohālike ai i i ke ʻano o ʻAlama me ko kākou ʻano? He manaʻo paha kou kekahi? Ke noʻonoʻo wau i kēia, a mahalo i kēia a paukū i hōʻike mai ai. Noʻonoʻo koke wau i ʻelua huaʻōlelo a he mau manaʻo like, ʻo ia nō ka hoʻomanawanui a me ke ahonui. Mm, mm. A ka waiwai o ia mau huaʻōlelo, ka pono i wā o ka manawa paha e ʻano nanalu a pule aku, ʻeā, e like me kā ʻAlama i hana ai, i hiki ke loaʻa ka pane iā ia, a hou mai ka ʻike ma luna ona. A me ke aho nui, kēlā aho e e pono ana e nui ai. Um, ʻae. A noʻonoʻo, noʻonoʻo wau i ka waiwai o kēlā. A ʻo kekahi manaʻo, ʻaʻole, ʻaʻole he manaʻo, he ʻike. A Elder Uchtdorf i ʻōlelo ai, ʻo ia nō ʻo ke ahonui, ʻaʻole ʻo ia ka, ʻaʻole ke kanaka kakali wale i ke Akua. ʻO kāna e hana ai ka hoʻomau i ka hana pono, ka hoʻopaʻa haʻawina, ka um, lawelawe i nā kānaka a pau, ʻeā, ʻaʻole kakali wale, yeah, um, no ka mea, ʻaʻole, ʻaʻole kēlā he ahonui, ʻo, ʻo, um, he, he hana ko kēlā ʻano uh, huaʻōlelo ʻo ka, ʻo ke ahonui, ʻo ka hoʻomanawanui. No laila, i loko o kēlā wā o ke kakali ʻana, mau nō ʻoe e, e hana ai i, i ka mea i hiki ke ʻimi i ka haʻina. ʻO ia nō kekahi manaʻo. Mahalo. E, mahalo a nui. I kou haʻi ʻana mai i kou manaʻo, ua nānā hou aku wau i ka Palapala Hemolele. A eia ka puana. Hoʻopili pū nō hoʻi i mōakāka ka moʻolelo. A ua pilikia, a ua kūʻēʻē ʻia ka ʻekalesia i kēia mana, i ia mau manawa, e like me kā kākou i ʻike nei i kēlā pule aku nei. A ʻakahi nō a papekiko ʻia nā poʻe a komo i loko i ka ʻekalesia. A mai poina iā kākou ʻo, ʻo ʻAlama, ua hoʻohuli ʻia ʻo ia, ua piliwi ʻo ia i nā ʻōlelo a ʻApinaki, a i kona lohe ʻana i ka leo o ka, ka Haku, ua mihi ʻo ia, a ua lilo ʻo ia i uh, mea hōʻike, he mea hōʻike no ke Akua lā. No laila, ʻōlelo mai ʻo ke Akua iā ia, pōmaikaʻi ʻoe e ʻAlama no kou manaʻoʻiʻo i loko o kaʻu mau ʻōlelo. He pōmaikaʻi nō ʻoe e ʻAlama no kou kūkulu ʻana mai i ka ʻekalesia. No laila, ʻo kāna ʻōlelo, o ke Akua iā ia, e hōʻike aku i ka lehulehu no ka pono a me ka hewa a kā lākou mau hana, a he hopena ko nā mea a pau. A pehea, pe, pēlā nō hoʻi kākou e, e noho ai. ʻAʻole kēia pili nō hoʻi i ke komo ʻana i ka ʻekalesia. Pili kēia i ka noho kanaka ʻana. i loko o kekahi kaiāulu, kekahi lāhui. Inā hewa ke ka ma ka mokupuni o Hawaiʻi, pilikia nō hoʻi kākou no ka mea nui nā poʻe e e pilikia ana i kēlā maʻi ʻaʻole maʻi ʻaʻai akā kēlā maʻi ka inu ʻana i ka lāʻau ʻino, eh? No laila, nui ka ʻaihue ʻana, nui ka pohā ʻana. ʻAʻole hiki iā kākou ke waiho wale nō ma ka ʻaoʻao, oh, ʻae, hoʻokuʻu aku kēlā, ʻaʻole. Nu, he pilikia kēlā, no laila, pono kākou e kū i ka pono. A no laila, ʻo ia ka ʻōlelo a ʻAlama i ka lehulehu, e hōʻike i ka hopena no ka hana hewa a me ka, ka hana pono. A laila, e kū pono kākou, e koho kākou i ke, e kū pono. A e ʻoluʻolu e um, Pōmaikaʻi, hiki anei iā ʻoe ke heluhelu i kēia paukū? Uh, ʻae, ka mea hea? Uh, nā paukū ʻelua. Oh, hiki nō. Eia kekahi, o kala mai, ʻike wau ua loli. Yeah, ke kiʻi, ke kiʻi like. ʻIke wau i ke kiʻi like a me ka nohona like. Yeah, like, like ke kiʻi. Kala mai. Hiki nō. Uh, okay. Eia kekahi iā ʻAlama i lohe ai i kēia mau ʻōlelo, palapala ihola ʻo ia ia mau mea, i paʻa ua mau mea nei iā ia. A i hiki iā ia ke hoʻokolokolo i nā kānaka o ua ʻekalesia lā, e like me nā kauoha a ke Akua. Eia kekahi, hele akula ʻo ʻAlama a hoʻokolokolo ihola i ka poʻe i loaʻa ma ka hewa, e like me ka ʻōlelo a ka Haku. Mahalo a nui. Ia ʻo ka nīnau e nīnau aku ai, he aha ka hana a ʻAlama ma hope pono o ka pane ʻana mai o ka Haku? A pehea kākou e hoʻohālike ai? No laila, ʻo kā ʻAlama i hana ai, ua haʻi ʻia ka haʻina, a laila, hana. Pololei, ʻaʻole paha. Ua palapala. Ua palapala. Ka mea mua āna i hana ai, palapala i ka ʻōlelo a ke Akua. I paʻa iā ia. Mm -hmm. Hoihoi kēlā, eh? Mm -hmm. Kekahi, mana, kekahi manawa, uh, lohe nō hoʻi kākou i ka leo hāwanawana o ka ʻuhane a poina i mau minuke ma hope. Eh? No laila, he, pehea ko ʻoukou manaʻo, he mea nui ka palapala ʻana i nā manaʻo a ka Haku i hōʻike mai ai iā, iā kākou? He mea nui nō. Pēlā i loaʻa ai ka kēia mau ka palapala hemolele. Ua palapala ʻia ka manaʻo. E, e, pololei, pololei. A, ma hope o ka palapala ʻana, hiki iā ia ke heluhelu, e? A hoʻokāʻoi, hoʻopololei paha i ka manaʻo. A, a laila, hele ʻo ia i mua o ka lehulehu a hoʻokolokolo. Hmm. Lilo kēlā mau ʻōlelo a ke Akua i mea e hoʻokolokolo ai i, i nā kānaka. Nani kēlā. Mm. Mm. ʻO kekahi mea, um, lohe wau, poina iaʻu ʻo wai o ka ʻo ʻaposetolo hea i hoʻopuka ai i kēia wahi āna e like me ka pono e palapala. No ka mea, inā ʻaʻole, mau ke au o ka manawa, ʻeā, poina, e like me ka, a, ʻaʻole ʻo ka poina wale nō. Hiki um, iā Sātana ke hoʻohana i ia mau mea, a laila hoʻololi ma ko kākou naʻau, a no laila, ʻaʻole ʻo ka poina wale nō, akā ua hiki ma ko kākou ʻano noʻonoʻo, oh, ʻano, ka, hoʻomaka e kānalua paha, ua ʻaʻole paha na ke Akua i haʻi mai i kēlā. Ua ʻano kupu wale mai a he mea, a, na ʻaʻole, no ka mea, ma ka wā i loaʻa mai ai kēlā ʻano ʻike, ua ʻike leʻa ka, ka ʻuhane, a he ʻoiaʻiʻo nō. A inā ʻaʻole nō palapala, maʻalahi loa ka poina, na ka ʻuhane nō, na ke Akua nō i hāʻawi mai i ka haʻina. No laila, i mea e hoʻomanaʻo ai iā kākou iho i ka mana a me ke aloha o ke Akua, he mea nui ka palapala ʻana. Mm, nani kēlā manaʻo. E palapala kākou, ʻeā? E lilo i huapala na ka Haku. He, he, he pololei kāu ʻōlelo, poina mau. kākou, e? He aha kāu i ʻai ai i nehinei? Pehea ma ka Pōʻalima? Poina. He aha ka puana a ke Akua iā ʻoe ma ka Pōʻalima? Auē, poina. No laila, inā he mea nui, he mea koʻikoʻi, e kākau, e palapala i loko, i luna o ka, maʻalahi kēia mau lā, e? Hiki ke palapala ma ka, ma ke kamepila, ma ka kelepona, ma ka, ma ka pepa, ma nā mea like ʻole a pau. A ʻo ka Hawaiʻi, koʻu manaʻo kekahi mea a lākou i hana ai, he ʻano palapala paha, ʻo ia hoʻi ka ke oli, ʻeā, ke oli, ka mele ʻana, i ʻole e poina. No laila, he ʻano palapala ia i loko o ka, ka naʻau o kanaka. No laila, ʻaʻole kākou e poina, e, e noʻonoʻo mau no kēia mea koʻikoʻi a ka Haku i hōʻike mai ai iā kākou, e, e oli mau, e, e noʻonoʻo mau. A laila, ʻo kēia ka, ka hope loa, a naʻu nō e heluhelu. A iaʻu, iaʻu e heluhelu ana e, e ʻoluʻolu e noʻonoʻo no kēia mau nīnau ʻelua. ʻĀnō, na ʻAlema, ʻAlama a me kona po, poʻe hoa lawe, kona poʻe hoa lawe hana, ʻo ka manaʻo o ka poʻe hoa lawe hana, ʻo ia hoʻi nā pakanā, nā kōkoʻolua āna i komo ai i kēia hana a ke Akua. A i hana i ua mau mea nei a pau, ka poʻe i noho ai ma luna iho o ka ʻekalesia. E hala, e, e hele ana me ka ikaika a pau, e aʻo aku ana i ka ʻōlelo a ke Akua ma nā mea a pau, e loaʻa ana nā ʻano a pau o nā pōpilikia, i hana, i hana ʻia, i hana ʻino ʻia mai e ka poʻe a pau i hui ʻole me ka ʻekalesia o ke Akua. No laila, ʻaʻole maʻalahi kēia hele ʻana, ʻeā, na lākou, ʻaʻole loa. A aʻo akula lākou i ko lākou poʻe hoahānau, a ʻo lākou hoʻi kekahi i aʻo ʻia mai kēlā me kēia mea ma ka ʻōlelo a ke Akua. e like me kona mau hewa a me kona hala ʻana i hana ai, i kauoha ʻia ai e ke Akua e pule hoʻōki ʻole, a e hoʻālohaloha aku ma nā mea a pau. No laila, he aha kāu mea i aʻo mai ai mai kēia, ʻo kēia ka hope, ka hope loa o ka haʻawina i kēia lā. Ka he aha kā ʻoukou i, i aʻo ai no kēia mau mea? No laila, kekahi manaʻo uh, ma hope, ma ka hopena o ka pule a me ka hōʻike, hōʻike ʻōlelo aku iā haʻi i ka poʻe aloha a pau, ʻo ia nō kekahi manaʻo. Mm. A pehea kākou e hōʻike aku ai, e hoʻālohaloha aku e me ka, me ka leo waipahē, me ka leo hauʻoli a aloha. ʻAe, ʻaʻole me ka ʻoʻoleʻa, ʻaʻole. E hoʻālohaloha, maikaʻi. A e pule mau, e pule mau. Mahalo. Inā ʻaʻohe uh, manaʻo hou aʻe, e uh, pani aku wau i kēia haʻawina uh, me kaʻu e, e, ʻike, e ʻike nei, aia nō ʻo ke Akua me kākou i, i nā manawa i ʻoi aku ko kākou ʻike ʻana. Aia nō ʻo ia me kākou i ka wā pōpilikia a me ka wā hauʻoli, ka wā wī a me ka wā lako. Nā manawa a pau aia nō ʻo ke Akua me kākou. ʻAno paʻakikī ka nānā ʻana i kona lima i ka wā maikaʻi a me ka wā maikaʻi ʻole. No laila, e pule mau kākou e hoʻokaʻakaʻa ʻia nō hoʻi ko kākou mau maka e ʻike i ka lima aloha a ke Akua i loko o ko kākou ola, a ʻo ka wā maikaʻi a maikaʻi ʻole. E hilinaʻi mau iā ia, e pule mau aku iā ia, kāhea aku iā ia, no ka mea, e lohe mai nō ʻo ia i kā kākou mau pule. A eia ka haʻawina ma ka inoa o kau, o ka, ka inoa o ke Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. A ʻo ia, mahalo nui e Lono i ka hoʻokele ʻana mai i ka haʻawina e pili ana iā ʻAlama. A no laila, e hoʻopau ʻia ana kēia me ka pule hoʻokuʻu a he noi haʻahaʻa kēia iā ʻoe ka Ipo lani e pule no kākou. Mahalo. E ke Akua mana loa, mahalo no kēia wā a mākou e hui ai ma ka ʻenehana. Ke hoʻomaikaʻi aku nei iā ʻoe no, no nā No ka maluhia a mākou e noho nei i hiki ke hui a kūkā i kēia mea o kou aloha um, a me kāu keiki ʻo Iesū. Um, no nā kānaka kumu hoʻohālike e hoʻopili ai e like me ʻAlama. Um, ma ka, ma ka hoʻokuʻu ʻana o kēia hālāwai ʻana o mākou, ʻo ʻoe pū me mākou e ke Akua, ma ke koena o ka pule, ma ka hoʻomaopopo ʻana i nā mea i hoʻomaopopo ʻia ma kēia hālāwai nei, i ʻaʻa a kūpaʻa kākou ma nā mea e hana, e hana ai, keu hoʻi ma ka nānā mau ʻana iā ʻoe e ke Akua, e ʻimi ai i nā haʻina e ma ka hoʻoikaika ʻana iā mākou e hana i nā mea kūpono. Eia kā mākou leo pule e waiho nei i mua ou ma ka inoa o kāu Keiki ʻo Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo. Aloha a hou kākou.